Bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah nih bek a hong khensuk ahi ve. Pasian itna le na mipihte itna, tua pen bailap hi lo maw leh? Bailap ahi zaw dia. A tua pen bang hanga en haksa sa, deih lo pongmawk, a kigen tak cianga ut lo pongmawk cih pen dena i gen mah banga Kha Siangtho in ah i lungsim i ngaihsutna le i lungtang hong sukha nai lo cihna hi pai ve. Tuni kong gen nop thu pen bang hiam cih leh salvation, gupkhiatna thukham le hehpihna koi bang kizom hiam cih pen tawmcik en ding hi hang. Hih thu pen a thupi mahmah hi-in ah leitungah mi tampi takte in ah tel haksa mahmah thu khat hi. Maw, tuni in ah kong gen tak ciangin zong a tel nop tuan ding cih zong hong hi tuan khol lo ding, ahi hangin ah Kha Siangtho in ah hong ompih hen la, i vekpi a i tel theih nading in ah tuni in ah gen ni hang. Adventist pawlpi le leitungah pawlpi nam tampi takte i kilamdang dan, Lai Siangtho khat bek zanga koi banga kilamdang hiam cih pen a lamdang mahmah hi a. Leitungah denomination, pawlpi, pawlpi hi ung ci-in ah nungah ZIM te hong tho statement dan bel hi lo maw? Pawlpi Zomi, Zomi sungah pawlpi tua zaw om ci-in ah mi thum mi li khawng Satan khawng pia mawk ahih cianga piang vel lo. Tua dan pawlpi bel hi sam lo. Leitungah kum 500 sung in ah pawlpi pen 34,000 om in ah, a hiang Adventist te pen tu laitak bang zaw om hiam cih leh million 2 val ta maw, million 2 val ta. A hiangin ah Seventh Day Adventist te khantoh zia pen hi takah hong at in ah kum sim kum sim in ah a khantoh zah pen 2.5% khangto hi ci-in ah hi tak hong gen ahi hi. Bangzah ta in ah leitungah pawlpi tam mahmah ta leh a tawpna tak cianga i theih ding khat ah bang hiam cih leh hih Christian te sungah zong nam nih hong om ding hi cih pen tuni in ah i theih masak ding. Tua nam nihte in ah bang hiam cih leh Pasian i ciaptehna le Satan ciaptehna hi ziau. Tua tak gel hong om ding. Tua manin dawimangpa'n tu laitak hong khem, dawimangpa'n eite ama mi dinga hong zawnzawn cih pen ama i strategic plan dena mah banga ei pawlpi in zong strategic plan ni biu ha, koi bangin ah Pasian thu leitung bup ah tungsak thei ding hiam ci-a i neih banga dawimangpa'n zong a planning pen a nasia mahmah kim lai in ah tuni in ah Adventist te pen kum sim in ah 2.5 bang khangto hi manin ah Topa min phat hang. Tua hi leh gen pah ni in ah gupkhiatna le hehpihna le thukham i cih pen tu in ah i tel theih nadingah a masa pen in ah thukham in ah bang hiam? Christian te in ah thukham cih kisam hiam? Leitungah denominations tampi takte i upna pen hong khenkham mahmah thu khat zong hi cih pen a masa in ah thei phot ni. Hi in ah leitung mi tampi takte upna ah thukham cih pen kisam lo. I gensa mah bang kisam lo. Bang hiam cih leh mihing khat na hihna tawh original na piankhiat a kipan in ah nang pen theihtheihna, ngaihsut theihna a original a hong piang hi ci-in ah tu laitak in ah hih 21st century ah a minthang mahmah hih pa hi ve. Thukham hih Pasian om lo cihna le thukham bangmah tua banga sikan cih khawng leitungah a om hi kei cih dan a gen hi. Hih Richard Dawkins, naupang pawlkhat ten hong thei nute, hih pa pen The God Delusional ci-in ah tua a laibu tawh hong minthang mahmah. 2006 kum in ah a laibu hong tho in ah tua zong, bangci dia sim leng khat veivei tak ciangin ah hihte pawl sim leng zong pen zak nopna khat om e. Tak ciangin ah ei Pasian thu umte in ah koi bangin ah hih thu um lote tawh koi bang kikum thei ding hiam cih zong tua zong om thei ding a. Hih in bang gen hiam cih leh people can be moral without religion. Biakna om lopi ah zong pen moral, theihtheihna, ngaihsut theihna kinei thei lua hi. Morality i cih pen koi teng pan pai hiam cih leh mihingte i ability to understand. Mihingte i ngaihsut theihna, mihingte i feeling khat le khat i kizopna tungtawn a hong pai hi a, i social i kizopna pan pai hi a, i kipawlna pan pai hi a ci-in ah hong gen a. Hih pen divine commandments cih bang om tuan lo hi a ci hi ve. Pasian in ah eite hong bawl hi cih pen amau deih lo lua ahih cianga thukham a om hi lo hi. Pasian in ah mi khempeuh i zuih dingin ah thukham hong pia tuan hi lo hi. Pasian cih leh Pasian neuneu cihte pen up ding hi vet lo a ci-in ah hong gen. Dawkins in ah bang hong gen lai hiam cih leh supernatural i cih leh divine creator cih pen a om hi lo hi. Scientific evidence to support existence of God cih. Science in zong, leitung pilnate in zong Pasian om lam eite in ah thei thei lo ding hi hang ci-in ah hong gen hi. Tua leh ngaihsun o, hih bang hanga hih hong at se ka hiam cih leh tuni in ah Pasian om lo a cite in bang ci hiam cih leh thukham om lo. Intelligent, ngaihsut theihna cih bang om kei. Mihingte i Pasian in hong guansa sikan cih bang, commandment, thukham cih bang om kei cih pen Pasian thei lo, Pasian a nialte i ngaihsutna hi ve. A masa pen in ah maw. Tua hi leh ei Christian sungah tu-in ah Pasian um vive hi ta. Pasian um ing a ci vive i hih leh thukham om kei cih leh kua tawh kibang ding? A phi pen sin mahmah hi ve maw. Ana Pasian langpangte tawh kibang hi ta hi ve. A masa pen chet khat na mi thei uh hia tua takah? Pasian om lo a cite in ah thukham om lo hi. Mihingte pen langzang a omten langzang dan a ki-uk ding, pangsak a omten pangsak dan ki-uk ding, Africa omten Africa dan a ki-uk ding, ei a tek a i kizopna dandan a a kizom hi hang cih pen Pasian thu um lote i ngaihsutna hi ve tua pen. Pawlpi ah Pasian, Kha Siangtho in a ompih peuh leh Kha Siangtho in i pai dandan ding hilh ding hi, thukham kisam lo hi a cih pen tun pawlpi tampi tak om ta hi ciah tun i ngaihsut dia bang hiam cih leh Richard Dawkins te pawl dan, Stephen Hawking a cihte pawl tampi tak om ahi ve. Tuate i upna pen bang Pasian um lo limlim uh ahih cianga thukham zong om lo. Hih intelligent i khuak sungah Pasian in bangmah hong koih kei, i kizopna hanga a piang hi. Nu le pa i neih mana i theihna hong piang hi a ci uh ahih cianga tuni-in ah ei Christian sungah dena i cih mah banga nam nih ki-om lian ahi. Tua nam nihte sungah ei pawlkhatte in ah bang ci a, Pasian in ah hong piansak a kipanin ah program hong tu in ah ngaihsut theihna le khuak hong piakna tungtawngin ah Pasian i theih theih nadinga Pasian in ei khempeuhte i zuih le i gamtatna a kibat theih nadinga thukham 10 hong pia hi cih pen ei Adventist ten a um ih cianga Pasian hong bawlpa hi cih i teichasakna le Pasian hong bawlpa hi cih i ngaihsut theih nadingin ah tuni-in ah eite in ah thukham om hi i cih pen bang Pasian om hi i cihna hi pah hi. Tua le common argument cihna hi leitungah ei Christian te pen Pasian hong um kha khin ahih manin ah eite pen not under the law, thukham sungah om hi hang, Pasian i hehpihna sungah om hi hang cihna hi takah Rom a lian 6:14 sung bang, you are not under the law but under grace. Hih pen i matpi pen ahi ve Christian sungah tu laitak. Hehpihna hi, hehpihna hi, thukham sungah om nawn hi hang. Tuate pen kuate cihna hi a, kuate cihna hi ding? Thu um khinsate maw, thu um nai lote maw, ahih kei leh kuate sungah Paul in ah a gen hiam? Tua ciangin ah a nihna en lai ni ciang, redeemed from the curse. Samsiatna khempeuh pan gumkhia khin hi. Galati lian 3:13 sungah bang, Christ has redeemed us from the curse of the law. Thukham i hong suksiat nading khempeuh pan ah Jesu Khazih in ei teng hong gumkhia khin hi ci-in ah hi takah ki-at a. Tua le en tu-in ah bangci ngaihsut ding? Korin nihna 3:6 sungah bangci, written and engraved in stone cih om ahi ve. Suangpek tungah a ki-at khat om a, Thuciam Thak sungah Pasian in ah bang dan a hong at hiam cih en toto lai leng. Thukham nuai-ah om hang i cih gentehna khat hi ta ngat a, man steals bread from hungry children. Upa khat in ah naupang khat kiangah a moh sut hi ci ve. Tua tak ciangah amah pen kiman. Bang hanga naupangte moh sut na hiam cih a kiman. Kiman cih tak ciangah guksak hi mawk i ciangah maw, tua pen thukham a om mana kiman hi. Ahi hangin ah hi takah officer pays fine now under grace. Tua palik a manpa in ah a gupa adingin ah a moh man ding tua naupang kiangah pia kik ahih manin ah amah pen kiman nawn lo. Tua le amah kiman nawn lo i cih tak ciangin ah amah kiman nawn lo ding, a fine zong officer ten piaksak, galkap palik ten piaksak khin, palik ten khah ta. Ahi hangin ah tua pa in ah hong pai kik a naupangpa moh a gu thei lai diam? Tua pen ngaihsun ni. Leitung mite pen bang takah ngaihsun leng, eite zong Pasian hangin ah eite gupkhiatna ngah ta. Gupkhiatna ngah ta i ciangah tua thukham sung pana tun ei dena palik pana naupangpa moh pia tua upapa a mat loh banga eite thukham pana eite a suak ta hi ve. A suakta ta hi ve. Pasian thu umte thukham pana suakta cih pen Pasian lamah a om khinte ve. Maw, i tel thei ding, a suakta ta hi ve. Eite pen bang hang suakta? Jesu Khazih hangin a suakta, Jesu Khazih hoihna hangin a suakta, singlamteh hangin a eite suakta khin, i mawhna khempeuh Topa in ah hong maisak, hong maisak hitsa hi a, ama lamah hong koih ta. Ahi hangin ah eite dena pau dan a Pasian thu sungah om khin i hi hangin ah thukham i nuntakna kikhel lo a, i ngaihsutnate kikhel lo a, i nunlui ah i pai kik le bangci thukham a palsat mah hi kik ding hi hang cih thu tawh i tang gente hi a. Pasian hehpihna in ah i nunlui ah pai theih nadinga khuan hong pia hiam a ci nuam ahi ve maw, tuni in ah i ngaihsut dingah. Pasian hehpihna, Pasian diktatna in ah i nunlui a mawhna sungah pai kik theih nadinga laisen hong pia hiam cih thu hi takah hong gen nuam ahi hi. A sin peuhmah in ah gen ni ci leng, Pasian i hehpihna in ah i nunlui ah, mawhna lui ah ciah kik theih nadinga laisen hong pia lo hi cih pen a masa pen ah i theih kik. Tua manin ah Paul in ah a tak ciangin ah eite pen hehpihna khut nuai a om hi hang, thukham nuai a om hi nawn lo hi hang i cih tak ciang bang a i tel dia bang hang le, Pasian i gupna sungah Pasian lamah a pang hi ta hi ve. Tua manin ah eite hehpihna sungah om hi ve. Ahi hangin tuni hehpihna sungah a omte pen tua hehpihna in ah dena i paikhiatna dawimangpa kiangah om theih nadinga laisen hong pia hi lo hi ve. Ci mai ni, tun kei zong a thu a maw, gentehna in ah ka zi ka tate tawh om ka hi ve. Ahi hangin ah US ah ka sungte kiangah om ding hong kici leh bang cih ding? A thu a ka cihna maw, mawhna sung ka cihna hi lo in ah, ko inn tuan khin ka hih ciang maw, ko ka zi ka ta tawh kei om ta ka hi ve. Ahi hangah tua inn tuan khin khat pen Kei pen Pasian i hehpihna sungah om ta ci ung. Pasian hehpihna sungah om ta inah, a hiangah ka zi ka tate tawh US a ciah kik dinah ka sungte va beel leng pen bang ci ding? Tua bang om thei lo ve. Inntuan khat ei Zomite ngeina zong bang ci? Inntuan khitsa khat hong ciah kik le bang cih kul? Sa gawh kul cih dan khat a tampi tak om ai memaw. Tua dan mah a eite zong Pasian i hehpihna sungah pai khin i hih cianga, tua hehpihna inah mawhna sungah i pianthat ma, Jesu i zuat ma, i nuntakna pai kik theih nadinga tua inah a khuan hong pia hi lo ve. Tua mana eite pen hehpihna sungah eite nungta hi hang i cih pen Paul in a cih tua hi ve. Thukham kisam nawn lo i cih pen bang? Jesu inah a hehpihna sungah ei nuamsa i hih mana kilehkik nuam lo i hih cianga eite Pasian i hehpihna sungah eite tuninah om hi a, thukham sungah om hiat lo hi hang cih pen i tel ding thupi mahmah hi. Johan khatna lian 3 tang 4na sungah sin, transgression of the law. Mawhna i cih pen thukham palsatna hi. Thukham palsatna. Thukham i palsat le pen bang kisam? Hehpihna kisam i cianga hehpihna mah kisam kik zel. A hianginah hitakah bang, wages of sin, thukham i palsatna hanginah eite sihna thuak ding hi a ci-inah Rom mah sungah gen a. Eite pen not under law, not under penalty. Jesu i hehpihna hanginah eite thukham sungah om nawn lo hi hang. Samsiatna sungah om nawn lo hi hang i cih pen bang? Mawhna sungah ciah kik nawn lo i cianga kisam nawn lo a cihna hi. Maw, i ciah kik sawm kei leh a cihna hi ve tua pen. I ciah kik sawm le bel bang ci ding? A patna pana kipan leuleu ding hi ziau le. I cihnopna bang hiam cih leh, Jesu Khazih kiang mah ah mawhsutna nei kik dinga, Satan kiangah ut nawn kei ngei, gupkhiatna deih ngei cia Jesu Khazih lamah i pai kik leh tua pen hehpihna nuai-ah om hi zel. Tua banga i cihnopna i pianthak khit tak cianga a Satan lam le a Jesu lam i banga hih lam pai zel, hih lam pai zel cihna thu zong hi tuan lo maw, a thu a i et tak cianginah i lungsim ngaihsutna ah Pasian mah piangthakna i neih khit tak cianginah Pasian inah gupkhiatna pen eite ding pia khin. Ahi hanah khat veivei tak cianginah siatna inah hong makaih thei zel ahih maninah tua siatna hong makaih theih zelna paninah dawimangpa lam hi i cih pen siatna khempeuh pen dawimangpa lam ahih cianga eite pen tua lam tawh kisai nawn lo hi hang cihna hi ve. Hih gupkhiatna maw, eite pen hehpihna sungah om hi hang cih tuni ang gen nuam ing. Tak cianginah hitakah en ni ci leng, letter versus spirit of the law. Pharisee-te nuntakna i et tak ciangin amau pen bang ci? Nuntakpih lo inah lai tungah kinga, thukham tungah kinga hi. Tun Khristiante pen i kisap ah bang hiam cih leh, eite spirit and letter, lai tungah a ki-at, suangpek tungah a ki-at mah hi inah, ahi hang bang kisam? Kha Siangtho hanginah i nuntakna kipuahphatna le Jesu Khazih upna le ama thumanna pen a kisam hi hang. Tua ahih maninah suangpek tungah a om mah veve tuni inah ei pen Thuciam Thak sungah Kha Siangtho in ei i ngaihsutna, i lungtang tungah hong khetsak hi i cih pen tua pen, tua a deihna pen bang hiam cih leh, tua banga dena i cih mah banga hong khetsak a, tasia hong thusak lenlan cih bel hi lo inah, tuni inah i theih ding a bang hiam cih leh, Kha Siangtho om lopi a, Kha Siangtho panpihna, piangthakna le hehpihna sang lopi a pen thukham kinei thei lo cihna hi ve. Maw, tua i tel mahmah ding. Tuni inah thukham i cih tak cianginah haksa i sak luat leh, thukham inah eite hong nencip lua i sak leh, thukham pen nawngkai i sak leh bang hi gige hiam cih leh, thukham nuai-a omte hi ve. Free nai lo, thukham pan free nai lo. Thukham nuai-a om cih tak ciang Satan nuai-a om laite pen thukham nuai-a om ve. Ukcipna a ngah lai ve. Thukham in uk lai ve. Gentehna, tuni inah traffic law mi nih na phiat leh nang thukham pan suakta maw, thukham in hong nencip, thukham nuai-a om. Hong kimat tak cianga thukham nuai maw, thukham pua, thukham pan suahtakna ngah koi hi zaw ei a? I palsat tak cianga thukham nuai-a ki-om ahi ve. Tua pen tuni a leitung mite in i tel theih loh pen bang hiam cih leh, thukham nuai-a om cih tak cianga, ei i pianthak khit tak cianga, Seventh Day Adventist te diakdiak bang pen ei piangthak khit a min bang dan a hong mu hiam cih leh, thukham nuai-a om lai hong sa hi ve. Tua hi ve i piahtana tu-in ah. En thukham om lai hi i cih tak cianga ei pen thukham nuai-a om hi hong kici. En pen om hi a kici pek ahi ve. Dawimangpa lamah ciah kik lecin a om mah hi ven. Tuni in mawtaw bangzah ta na hawlsiam hanga mi nih va phiat lecin ticket hong kipia ve, dan gui hong kipia veve ahi ve. Tua mah banga tuni in zong Pasian lamah, Jesu Khazih lamah i om hangin ah mawhna i bawlkhak veve leh tua thukham in ah hong man veve ahi ve. Hong man veve. Ahi hangin ah Jesu Khazih i mite hihna tawh Topa kiangah i thum tak ciang Topa in ah mawhmaina hong pia, ama lamah eite kiom kik veve hi. Tuni in ah i tel ding thupi a, Jesu Khazih Pharisee-te tungah a gen thu khat pen a thupi mahmah khat bang hiam cih leh, amau pen suangpek tungah omte, tak ciang lai tungah a kikhente pen amau thupisak in ah Kha Siangtho tawh piangthakna na nei lo in ah tua lai tungah omte tawh amau mite i mawhna kawk in ah piangthakna na nei lo, Kha Siangtho tawh baptisena, Kha Siangtho tawh piangthakna na nei lo ahih manin ah amau pen lai tungah a om, nuntakna tawh na nungta hi ve. Ahi hangah tuni in ah i kisap pen bang hiam cih leh Pasian in ah i lungtang tungah hong atsak khin ahih ciangin i paunate, i luheknate, i sepna, i bawlna khempeuh ah a man le a man lo i theihna pen tua thukham hang ahi ve. Mite buai mahmah pen hi ahi ve. Old Covenant le New Covenant hi a. Old Covenant ah Topa thukham a piak tak ciangin ah mipite in bang ci, piangthakna nei lopi a, piangthakna nei lopi tak ciangin bangmah kikhelna nei lopi a bang ci a le amau, ko sem ding hi ung, ko zui ding hi ung ci-in ah tua takah amau pen hong kiciam uh ahi ve, thuciam lui ah. Ahi a, thuciam thak hong tun tak ciang bang ci, amaute a lungsim kongkhak hong, Paul-te nungzuite hong pianthak uh tak ciangin a lungsim uh hong in ah Kha Siangtho hong kibuaksuk tak ciangin ah Kha Siangtho ngah in ah Jesu in ah note Kha Siangtho na ngak un a cih pen amau ngak in ah Kha Siangtho a ngah uh tak ciang Pasian in bang ci, I will put my laws in their minds and write them in their hearts. Hih pen bang hiam cih leh Kha Siangtho ngahte tungah a kibawl thu ahi ve. Ka thukham le ka thute na lungtang sungah hong at ning a cih hih takah Hebrew lian 8:10na pen Kha Siangtho ngah, Kha Siangtho a ngahte nuntakna tungah Pasian i nasepna ahi ve hih pen. Tua manin ah i piangthak kei leh upna, Pasian i hehpihna sungah i om kei leh hih pen hong ki-at thei lo ding. Tua manin ah mi tampi takte in ah tuni in ah piangthak ing, piangthak ing a cih hangin ah thukham a kigen tak ciangin a hehna uh, thukham i gen tak ciangin a omdan khat uh a nuam lohna pen bang hiam cih leh Pasian in ah a lungtang tungah na atsak lo ahi ve. I theih ding maw? I lungtang tungah Pasian in hong atsak kei leh hih pen Lai Siangtho Thak sungah maw, Hebrew lian 8:10 sungah, I will put my law in their minds and write them in their hearts. A lungsim sungah ka thukham ka koih ding a, a lungtang tungah ka atsak ding a cihte pen bang, Kha Siangtho ngak a piangthakna taktak a deihte tungah Topa in ah tuni in ah thukham atsak hi. Tuni in ah ei Adventist-te i nuntakna a hoih zo kei phial zong ci mah ni, i lungsau kei phial zong, ahi hangin ah i kei zong thukham ci leh pen ei heh lo e. Aw, khial mai ngei, thukham palsat mai ngei ci-a ei kivunkhan ziauziau e ve, tua pen a hoih e ve. Amen. Thukham pen en nial vet lo, tua pen bang hang? Na lungtang sungah, na ngaihsutna sungah thukham hong ki-atsak hi mawk e ve tua pen. Bangci nang letkhan hi ve cin. Thukham a kigen tak ciangin ah i hehna, i om theih lohna, nop i sak lohna pen bang hong ki-atsak nai lo, piangthakna taktak ngah nai lote tungah tua dan a tung hi zaw e ve. Tuni in ah i telsiam mahmah ding maw? Thuciam Thak sungah Pasian in ah na lungtang sungah, na ngaihsutna ah hihte hong atsak ning a cih pen piangthak khinte tungah Pasian in ah hihte hong atsak tak ciangin ah eite bangci nuamsa lel, haksa sa tuan lo. Bang hang cih leh Topa i deih ciangin a itte adingin ah bangmah haksatna om lo hi. Thukham 10 ahi hang, i zuih zawh loh hang bangci Topa in ah hong gualzawhpih ding hi cih pen eite in upna ngah ahih manin ah, tua manin ah Topa in ah eite adingin ah hih Kha Siangtho hong buahsuk tak ciangin ah Thuciam Thak sungah Kha Siangtho tawh thukham i lungtang tung ki-atsak hi. Christ fulfill the law. Topa in ah thukham hong zawhpih hi. Isaiah 42:21 ah bang gen a le fulfill, full, fulfill a cih thu nih om maw? Jesus filled the law full of meaning, magnify and make honorable. Pasian in ah thukham picingsak, bang picingsak a hia le? Jesus baptism ci ve. Jesu Khazih in ah hong kibaptize na tawh thumanna, diktanna hong picingsak hi. Tua le did abolish the righteousness. Jesu Khazih in ah bang hangin ah hong kibaptize sese? Tuate khong i ngaihsut kul. A tua le Jesu Khazih in ah bang bang hi ta leh i gen dingah bang hiam cih leh, Jesu Khazih in thukham i gen khempeuh pen a tangtung dingah a patna pana hong paisuk deuhdeuh. Isaiah te gen ahi zongin ah prophet te i gen bangbanga, Hosea te hong gen banga amah hong paisuk. Jesu Khazih hong paisuk a, singlamteh tung si a, eite dingin ah example, ei i sepdan, ei i nuntakdan ding khempeuh hong lahsukna pen bang, thukham hong zui suksuk hi mawk e ve tua pen. Thukham zui e ve Jesu Khazih. Thukham zui hong kei leh bangci, tu laitaka upnate dana, upna tawh na khempeuh gualzawhna cihna, upna ci den kei. Hinah Jesu Khazih pen a taktaka ei upna lel khawng tawh kiteh theih lo a upna a nasia mahmah e ve. Upna ci henla, vantung ka om henla, hong sisuk kei leh mihing khempeuh hong khel nuam leh zong ama thu e ve. Ama thu hi ven. Hong khel nuam siau leh eite hi takah kipek langlang inah, biakinn pai langlang kei inah, ei Sabbath ni bang thaw haksa, haksa sa i pai langlang, i pai langlang pen a taktakah Jesu Khazih inah vantung pana ama upnapi tawh, a Kha Siangtho tawh, a hihzawhna tawh hih ka mi khempeuh kikhel hen hong ci leh zong pen eite tu mahmah zong vantung gamah tung thei ding hi ve. Ahi hangah bang hangah tua bangah hong piang lo hiam? Bang hangah Jesu Khazih hong paisuk tektek a, mihing tapa bangah hong omsuk a, Kalvari mual tungah hong kah a, singlamteh tungah hong si a, haksatna khempeuh bang hangah thuak hiam cih tak ciangah thukham khat zong aman palsat lo a na hong semsuk hi cih pen tuni-in i tel ding thupi mahmah. Jesu Khazih kha tawh kidim hi ven. Tua leh ei tuhun a kha tawh kidimte in thukham kisam lo maw? Jesu Khazih kha tawh kidim, 100% bek hi lo, 1000% banga Jesu Khazih kha tawh kidim pen ahi ve. Ahi hangin amah thukham zui cih tak ciangah Lai Siangtho i genna tungtawnga amah nungta suksuk, nungta suksuk a, eite gupkhiat nadinga picing taka Topa in na hong sem hi a. Tua manin ah hih thukham i cih pen bang tuni-in ah Kha Siangtho nei taktakte a dingin ah a sem zo hi pawt ve. Ka cihnopna, tu-in ah tua point hi ka cihnopna. Kha Siangtho a nei taktakte in ah thukham pen phamawhsa lo hi zaw hi ve. Tua hi i cihnop tuni-in ah. Jesu Khazih zong Kha Siangtho tawh kidim lua mahmah ahih ciangah hih zawh loh nei lo a hong si liang a, mihing khempeuhte dingin ah na hong semsuk. Tua pen bang mawhna hanga amah tua banga hong thuaksuk. Thukham in ah bang ci a le dena i cih mah, thukham palsatna in ah bang a sihna ahih mah banga tua aman thukham phiat vet lo a Jesu Khazih hong paisuk hi cih pen tuni-in ah i theih ding hi a. Matthai lian 5:18 sungah bang ci a le, van le lei na khempeuh a kisia phial zong Pasian i thu khat zong, a neu khat zong kisia lo ding hi. Tua ciangah bang gen le, 5:19 sung mah bang ci a le, whoever breaks the least, thukham a neu khat zong kipalsat thei lo hi cih pen hi a, Topa in ah eite hong lak ahi hi. Thukham i cih pen, en thukham i cih in ah kham i cih tak ciangah khat veivei tak ciangah mihingte in zadah thei ve. Hih pen bang hiam cih leh by love ahi ve, by love. Sia Mung Tawng in a cihcih by love hi zaw hi ve, hih thukham i cih pen. Bang hang by love ci thei? By law hi lo hi, by love hi zaw hi ve thukham. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah nih bek a hong khensuk ahi ve. Pasian itna le na mipihte itna. Tua pen by love hi lo maw leh? By love ahi zaw dia. A tua pen bang hanga en haksa sa, deih lo pongmawk, a kigen tak cianga ut lo pongmawk cih pen dena i gen mah banga Kha Siangtho in ah i lungsim i ngaihsutna le i lungtang hong sukha nai lo cihna hi pai ve. Maw, itna deih nai lo cihna hi pai ve. Siang gen ni. Tuna itna i deih hiam? Ci leng a deih tam mahmah hi maw. Nupa kum 10 bang i hih khit hang itna kicing a sa nai lo zong om lai ciang a maw. Ciang a nupa kum 4 hi in ah itna kihawm thawh lai ci zong mi kitam mahmah e. Itna cih pen amah kisam den mihingte tungah. Tua mana hih itna thukham hi, by love hi i cih theihna pen bang, a khatna pana a lina pen Pasian itna ding ahi ve. Pasian itna ding, Pasian in bang ci hiam? Keimah sim loh Pasian dang nei kei in, milim bawlin bia kei in, Topa na Pasian min zangkhai ngaihsut kei in. No khempeuh kong bawlsa ahih manin ah kei ka tawlngak ni, Sabbath ni na tawlnga un a ci ahi ve. Tua pen it mana i sep ding, Pasian lamah i sep ding. Horizontal le bang om a le, Mangpau in ah horizontal le vertical. Pasian lamah i sep ding pen tua itna li teng ahi ve. Tua le mihingte lamah i sep ding itna teng bang, na nu na pa zahtak in, that kei in, nu le pa mawhna bawl kei in, tak ciang gu kei in, zuau thu gen kei in, nihna deihgawh haza kei in, tua pen mihing i it le i itte tungah i bawl ding. Tua mana hih thukham 10 i cih pen tuni-in ah gen ni. By love hi cih pen tuni-in ah a thakin ah i tel ding thupi. Itna thukham hi. Tua manin ah hih takah Roma lian 13 tang 9-na sung bang gen hiam cih leh, Paul quote the Ten Commandments, then says they are briefly comprehended in love for neighbors and in love for God. Pasian i it nading le i vengte, i mipihte i it nading, tua nam nih bek hong piak hi ziau lo hi. Bangmah heh nading om vet lo. Mi na gukna cih pen bang, a hoih maw hoih lo? Kei bang mi na gu ding cih leh kei bang haksa sa zaw e. Liantom mawtaw bang va gu ding cih leh kei bang va ngap lo kei ve. A mawtaw thak lai ciang a maw. Numan Lian bang pen security tawh hi lai ciang a lai sai a vante guk thei vet lo ding. A Forever te bang va guksak peuhmah leng baih lo ding e. Ama pen security, a mai pana security vive, ama tawh security. Guktak le guktak lo pen gu lo a ihmu ziau leng kei a baih zaw lai ve. Tua mah banga a dangte zong thah ding cih khong zong a baih hi tuan lo. Mi thah ding cih khong ka lai sai baih lo. I thah loh nangawn zong baih lo lai ven. I innkuanpihte i it mahmah nangawn zong baih lo lai. I it mahmah i kitenpihte nangawn zong baih lo cih leh, that ding cih leh baih lo zaw lai ding maw. Tua ciangah kei bang a baih zaw lamah om ding e maw. Tua mana thukham 10 pen palsat le palsat loh koi baih zaw cih leh pen palsat loh mah baih zaw hi ve. A tawpna, a tawh a baih zaw pen bel kideih lo pongmawk e leitungah. Tua pen bang hiam? Piangthakna kineih lo. Pasian in ah i lungtang hong lawng nai lo. Pasian in nungzui 12te zong Kha Siangtho a kibuah khit tak cianga hihte a gen thei pan e. Hihte pen Pasian in ah bangci, Kha Siangtho hong tun tak ciangin note in ah, mate, ka thu na gen ding a, Pasian i Kha Siangtho a tun tak cianga amau i lungtang tungah Pasian in ah atsak, a lungtang tungah khetsak hi pan ahi ve. Tua manin tuni in ah zong i gen ding a bang hiam cih leh, Pasian i thukham a neite, Pasian i thukham a deihte pen a piangthak taktakte hi a, Kha Siangtho lawnna ngah hi a, Kha Siangtho in ah ama tungah na sem taktak ahih manin ah Pasian it nading le mihingte it nading pen lungdam taka a sangte hi, a cite hi in ah, tuni in ah tua pen khutbetna tawh khatvei kipsak dih ni. Maw taw, ngaihsun ve ua, ngaihsun ve ua, ngaihsun ve ua, itna deih lo cih bang pen leitungah i om le pel, tua bel Pasian mi kihi lo hi cih pen tu in ah i theih ding thupi mahmah. Itna deih vive ahih manin ah, Pasian zong itna deih ahih manin ah ama it ding le mite in zong itna deih, i zi i tate in zong itna deih ahih manin ah, tua pen Jesu in ah, Pasian in ah thei lua ahih manin ah, tuni in ah i tungah na hong sep theih nading in ah, tuni in ah Kha Siangtho ngen in ah, Topa tungah lungdam in ah, ama ding in ah kalsuan to semsem ni in ah, i nuntakna ah i ngaihsut dingah Kha Siangtho tuni in ah ngen ni. Kha Siangtho in ah hong lawn mahmah nading, Kha Siangtho eite tung na hong sep theih nading, nungzui 12te tungah Pasian in ah Kha Siangtho a buak tak ciangin ah amau na sem thei, Pasian itnate tel semsem, Pasian ading in ah si ngam, Pasian ading in ah pai ngam, Pasian ading in ah sem ngam ahihna bangin ah eite zong Kha Siangtho in tuni in ah i vekpi tungah, i lungtang tungah ama thukham, ama thute hong atsak hen la, i omna khempeuh ah Jesu Khazih i lim pua in ah a nungta zo ciat thei dingin ah Topa in i vekpi tungah thupha hong pia ciat ta hen.